Akosangenna Puang Allah Ta'ala, napancajingekki idi berpasang-pasangan. Berpasang-pasangan nasaba orowanewe pasanganna makkunrai to, yakko borowane pasanganna orowane tania tu. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد المرسلين، إمام المتقين، محمد بن عبد الله، لا نبي بعده. إخوان المسلمين والمسلمات، jamaah walimah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, tomatoa malebbiki, rumpun keluarga mempelai, tamu undangan, pengantar pengantin mempelai laki-laki yang insya Allah dimuliakan dan dihormati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah walimah yang dimuliakan dan insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, santai ni bawang, Pak, Bu, nulle de' to kapang, campa mo bawang, ya, nasaba saya peka, ya, mengerti, saling mengerti maki bawang. Ya. Sale jona kan kata bosi-bosi oleh olo wenni kena bosi ya. Alhamdulillah, rampe ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai papparengerang, kunci pernikahan itu iyanaritu mawaddata warahmah. Narampengki ona pangajita makkeda, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum." Tanrakosangenna Puang Allah Ta'ala, napancajingekki idi berpasang-pasangan. Berpasang-pasangan nasaba orowanewe pasanganna makkunrai to, yakko borowane pasanganna orowane tania tu, wedding yapparessang. Yakko makkunrai pasanganna makkunrai, wedding tu yapparessang tu. Ya, dena cocok. Ya mesti orowane berpasangan dengan perempuan. Tentu, iye dehe mancajiwi akkegunanna ri lalenna atau itulah tujuan yang pertama. Kemudian yang kedua iyanaritu weddingngi jaji pamegai umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi musim penghujan. Kemudian yang ketiga, yang terakhir, iyanaritu untuk membentuk keluarga mawaddata warahmah, keluargata ri lalenna hidup berumah tangga. Nasaba magai, iyanaro narampeki Puang Allah Ta'ala, ero idi bottingnge, Asdar Jaya ya. Asdar Jaya dengan Eka. Ako tobaro Eka Suryani, pajani statusna mancaji anak dara, nekke berubani statusna mancaji istri. Iyanaro nelo irampe-rampe makkekkuede, makkeda agaro kewajiban suami dan istri. Istri ewe, ya, kewajibatta lao ri suamitta, iyanaritu lao orowaneta, iyanaritu yang pertama iturusi di ulunna. Ya, bettuanna ada, kita membuat dia bahagia, nasaba ero dia menenangkan rasa stresnya, menjadi pengobat, ya, pengobat daripada kepalanya, iturusi ulunna. Kemudian iyanaritu yang kedua, iturusi, ya, siap moki? Eka Suryani, siap ni di? Ya, siap ni. Makna sunasa ni semua. Ya. Kemudian yang biasa mawatang itu manenna, nasaba memang ditakdirkan dia mawatang manenna, mawatang neki turusi bawang ya. Turusi bawang. Yang kedua, iyanaritu iturusi ngemilnya. Ya. Silo mai panre mabenewe, bettuanna si ngemulnya. Ya, melo mabbalanca ki mole. Ya. Iturusi biaro. Narekko engkani iturusi ye dehe, mawaddah warahmah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki yang kere masero Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye dehe dalam acara tradisi adat Bugis, nasaba magai, iyatu sitongeng-tongenna narekko to mappabotting, seddi bawang kewajiban, iyanaritu akad nikah cilalena. Nekia aga napale guna-gunana ipenre makkoro ega pangadereng naseng agamata. Sininna jamaah walimah yang dimuliakan dan insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pani malaika'e makkeda, "Pegero bau mawangngewe massempung?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nonnono sappa to sora." Kedua ya, kedua. Engka kero puang baca-baca Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sininna tau katu marengkalingewe turusi iyatu engkaingengnge, mucata iyatu appalanna, nennia engka simata mucatai siakkampungeng maneng dosana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka marengkalinga." Pura-puratta ri lalenna iya wettuewe mancaji barakka, mattumpu barakka, maddarari ininnawa, mammagi-magiwi assideppu-deppungetta ri lalenna iyedehe onrongnge, nattampai barakka, natabbukka maneng parekkusenna. Nasaba magai meloki ga salama. Tonangi enreki lora riatau haddese ri kiri. Igulinni lofi-lofitta, iwiseni lofi-lofitta lona kuburu'e, nasaba lau sakaratul maut muncul ajal tiba. Malaikat Israfil, malakul maut, tidak pernah pilih kasih. Tidak peduli apakah orang kaya atau miskin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم عافنا في بدني، اللهم عافنا في سمعي، اللهم عافنا في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما. اللهم نور قلوبنا وصدورنا كما نورت السماوات والأرض برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، أنت الغني ونحن الفقراء. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.